Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarangkan News Base kan Mega Force Patrol pati naman po kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez digdi po sa DZGB. Mga bareta ngunyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linyaan Mega Force Patrol si Angel Mustasa. Angel, go ahead. Good afternoon. Padagos ang pag-akseptar asin pagbakal ka National Food Authority Albay nin mga paroy hali sa mga paraomang albayano. Ini ang pinag-anunsyo ka ng sabing opisina kung saan ang presenteng presyo kan barakalan kan paroy ang nasa 21 pesos ang kada kilo para sa clean and dry asin 17 pesos naman ang kada kilo para sa fresh palaya. Sigun sa NFA Bicol, ang mga paraoma na interesado na ipabakal ang sa inang mga inaning paroy ang kaipuhan sa nang makipag-coordinate sa inang opisina o magbisita sa inang mga bodega ninyaon sa Legazpi, Tabaco, Libon asin Ligawa. Pigiin ganyan ka na sabing opisina ang mga albayanong paraoma na maipabakal ang sa inang mga paroy para masiguro man na may sufisyenteng stock nin paroy na mumulinuhon para maging bagas na mga katabang sa pagtaon ng asistensya sa mga albayanong maafektaran o naafektaran nin kalamidad asin iba pa nga sitwasyon. Magdagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat, Angel. Diretso mo na kan detalyes ka na bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy Nazarita. Chief Jim Pade, marhay na hapon. Go ahead. Matrayon po ang isinagibong media seminar to combat disinformation sa tahaw kan abnormalidad kan Bulkang Mayon. Pigpanginutan ini kan DOST, Box, PIA, OCD asin iba pang mga partner agencies. Dahil natural nawara, mawara ang presensya kan media kung sa iyo ang mayor na nagbabugawas kan lehitimo asin balidadong mga informasyon sa publiko. Orog na ang mga barita tungkol sa sitwasyon kan Bulkang Mayon. Pinagtawanin doon sa solamenting source ni na informasyon onong sa bagay nini iyon na P-Box mantang pagabot sa social media lalo na ang mga AI generated iyon nga gustong malabanan sa ginibong P-Box Info Press sa Albay Farmers Bounty Village, Farmers Auditorium ngunyan na pagka-aldaw. Sigun kay Philippine Information Agency Regional Director Ramel Marianito, igwa sindang ngunyan ni na mapanuri campaign dismissing disinformation in times of volcano crisis kung saan gabos na informasyon na magaluwas na ipapabot sa publiko magbabase sa mga personalized kan P-Box news releases hali sa P-Box o kung bako sa mga platforms, apps kan na P-Box sa pagsabing an mga exaggerated na mga post sa social media dahil pa man nagpuputok ang bulkan alagad sa social media, grabe na kung saan ni iiwasan digdi an panic, dagdag ka ba, takot lalo na sa mga nakakahiling sa ibang nasyon dangan basado sa mga resource speaker masupog sa mga taga-ibang lugar kung madudominar na kan mga salang informasyon ang mga lehitimong informasyon na solamenting makakapag-kontra kaini iyo ang mga lehitimong konektado sa media industry kabilang na ang Philippine Information Agency. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, pinagre-respetar kan Malacanang ang diretsos sa pamamahayag kan mga senadores, partikular na sa issue kan China.
Ini ang ipinahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro matapos na magkontra ang Chinese Embassy sa resolusyon kan Senado na magpautob ning diplomatic measures dahil sa matatarum na taramon kan mga opisyales kan China. Kung libredo ang China na magpahayag kan sa indang tataramon, iyuman ang mga senador asin mga Pilipino. Tinaawan ning doon ni Abogada Castro na may diretsos ang sisay man na magtaramkan sa indang namamatean asin sentimiento arog kan mga senadores. Kung palaban ang Chinese ambassador sa mga opisyal kan gobyerno, sinabi ni Castro na ang panghampang kan gobyerno o kay ang panghampang kan gobyerno iyon legal diplomasya na pwedeng magtanos kan anuman na isyu. Sa giraray na tinaawan doon ni Castro ang posisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa relasyon sa China na makusog alagad diplomatiko. Ikinadagit man kan mga opisyal kan Chinese Embassy ang ipinasar na resolusyon kan mga senadores na sigun kay Chinese Embassy spokesperson Ji Lingpeng para sa nasapan sa diring intereses kan mga senadores. Siniguro ni Philippine Ambassador to Washington, Jose Manuel Romualdez, na daibabayaan kan Estados Unidos de America ang Pilipinas sa pagkontra sa matinding agresyon kan China sa kadagatan maski pa nag-ururon sinda ni US President Donald Trump asin Chinese President Xi Jinping na solusyonan na ini. Sigun kay Romualdez, mantinidong makusog ang Pilipinas sa pagdefensa sa soberanya, alagad bukas man ang nasyon na ayuson ang relasyon sa China para sa mas mahiwas na proseso pang ekonomiya. Ang US asin Pilipinas ang nangingenot sa pagkontra sa agresyon kan China na nagagamit nin water cannons asin iba pa. Nanindugan si Philippine Coast Guard o PCG spokesperson on West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, na dai siya mahagad nin tawad may kinaraman sa paggamit nin karikatura ni Chinese President Xi Jinping. Hapot ni Tariela kung igwa man lamang nin paghagad ning dispensa na ipinaabot sa nasyon ang Chinese government sa mga pigigibo kaini sa mga parasira asin sa mga tauhan kan gobyerno sa kadagatan kan Pilipinas. Sinabi pa niyang kung pipiriton siya ni Senador Alan Peter Cayetano anhapot kan opisyal sa senador kung nakompensate talaga kan karikatura ang ginibong pagsuhay kan Chinese government sa mga Pilipino. Dai nakakatabang sa pagpapakusog kan diplomatikong pakikipagkoordinar asin sa koneksyon sa publiko ang pagbabawal kan Chinese Embassy sa mga lokal na opisyal sa kan Kalayaan Island sa China, Hong Kong asin Macau. Ini ang pahayag kan Department of Foreign Affairs o DFA kasunod kan desisyon kan embahada na ipagbawal ang 16 na opisyal kan munisipalidad sa paglaog sa mga nasabing lugar basado sa principle of reciprocity. Ang lakdang kan Chinese Embassy katakod kan deklarasyon kan lokal na gobyerno kan Kalayaan kay Chinese Ambassador Jing Quan bilang persona non grata. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardila, Jen Matthew Baliran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Day maghali, tulos na masunod po ang Armada of Perpetual Help Novena. Ako po, si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk